Megan, llongyfarchiadau mawr ar gyhoeddi tu ôl i'r awyr dy gyfrol gyntaf di. Dwi wedi bod yn ffodus a dwi wedi cael ei darllen hi. A mae'n siŵr bod yna bobl sy'n gwrando ar hwn, maen nhw'n darllenwyr brwd, a pa mae rhywun yn darllen, mae yna lyfrau weithiau does sy'n aros efo chi yn fwy na'r lleill. Maen nhw'n newid eich ffordd chi ella o sbio'r byd ac ar wahanol bethau. Maen nhw'n lyfrau sy'n dod yn rhan ohono chi, neu mae yna gymeriadau yn y llyfr, da chi eisiau bod yn ffrindiau efo nhw, neu falle maen nhw wedi dod yn ffrindiau i chi. Mae yna lyfrau neith wastad aros yng nghanol symudiadau bywyd. A heb amheuaeth i mi, mae Tu ôl i'r awyr yn un o'r nofelau ysgubol, dirdynol, gwefreiddiol yna. Mi nath hi'n haro fi oddi ar yn uchel, a yn syml, mae hi wedi mynd i rwla dyfn tu mewn i'n nghalon ni, a mae hi wedi aros yna. Allai ddim camol y nofel yma ddigon. A Megan, dwi yn gwbl mind-blown o dy allu a dy dalent aruthrol di. Dwi'n meddwl bod chdi'n awdur cwbl arbennig. A dwi'n diolch i chdi am rannu a chyhoeddi y nofel yma. Mae hi'n edgy, mae hi'n ddoniol, mae hi'n dirdynol, mae hi'n torri tir newydd. Mae hi'n nofel holl bwysig, a mae hi'n nofel dwi isio i bob un disgybl ysgol i darllen hi. Y nofel dwi isio gweld ar y maes llafur, ond nid yn unig y nofel i ddisgyblion ysgol i darllen, ond y nofel i bob un oedolyn i darllen hefyd. Dwi'n ymddiheuro ar un wedd, Megan, oherwydd dwi'n gwybod mae'n beth anodd ymatab i rywun pan ti'n clywed geiriau fel yna, ond dwi isio chdi wybod, dwi yn meddwl bob un gair a dwi'n gweneithio o gwbl. A gai ddol yn gyfer chdi yn wresog a gofyn i ddechrau, sut wyt ti'n teimlo? Sut mae o'n teimlo i gyhoeddi dy gyfrol gyntaf erioed? Ar y funud mae'n deimlad brawychus iawn meddwl am yr cymeriadau yma sydd wedi bod yn rhan ohono fi am ers cyhyd yn mhenna pobl eraill. Ond hefyd dwi'n teimlo'n ofnadwy o ffodus mod i wedi cael y cyfle i gyhoeddi nofel. Felly mae'n fraint cael cyhoeddi y nofel ac efo gwasg y lolfa hefyd. Heb ddatgelu gormod am gynnwys y nofel, rho frosglyn i ni ohoni. Mae'n stori am ddau berson ifanc yn y chweched dosbarth sydd efo anhwylderau iechyd feddwl a cyfeillgarwch rhwngthyn nhw a'i taith nhw'n ystod y blwyddyn cyntaf nhw'n y chweched. Dyna'r sail y nofel mewn ffordd. Dos ni nôl de, dwi'n nawn i ddweud nes i sgwennu y nofel yma yn wreiddiol i Steddfod Môn a bod chdi wedyn wedi cael ysgoloriaeth awdur newydd gan Llenyddiaeth Cymru i datblygu hi'n bellach do. Dos ni ar y daith jyst i ddweud sut wedi dod â hi drwy gwahanol gama. Reit, mi oedd y stori fer honno, oedd y stori fer yn rhyw fath o brolog i'r nofel ar y pryd. Ond erbyn hyn mae'r nofel wedi mynd ar drywydd eitha gwahanol. Ond mi oedd yn rhyw fath o gyflwyniad i un o'r cymeriadau. Ond erbyn hyn mae'r stori yna'n sefyll ar wahân fel stori fer. Ond mewn gwirionedd, o'n i wedi bod yn sgwennu'r nofel ers dipyn. Nes i sgwennu chydig o benodau pan o'n i tua 15 oed. Mae'r cymeriad wedi bod efo fi ers hynny lle. Ond wedyn yn amlwg eisiau roed y nofel er neillu i ganolbwyntio ar gwaith prifysgol, wedyn mynd nôl ati wedyn ar ôl cael y cymhelliant i sgwennu'r stori fer yma. Waw, mae hynny'n anhygoel. Wedyn mae'r ddau brif gymeriad wedi bod efo chdi ers blynyddoedd lle, yndi? Ydyn nhw wedi newid trywydd yn ystod y blynyddoedd yna? Do, yn bendant, so ni'n methu deitha chi sut, ond yn sicr do maen nhw wedi, maen nhw wedi datblygu, maen nhw wedi mynd lot fwy byw ar hyd y blynyddoedd. Mae'r stori newid yn llwyr hefyd, felly mae wedi bod yn broses hir i gyrraedd y nofel fel Mae'n. Waw. Eglura sut dath y syniad i chdi, be oedd y gwreiddi yna i ddechrau ta? Nath o rhywbeth penodol ysbrydoli chdi ar y dechrau? Mae'n anodd, mae'n gwestiwn anodd achos dwi'n meddwl bod yna'n byd penodol
nath sbarduno, dwi'n meddwl bod o di dod o'r cymeriadau, bod y cymeriadau di datblygu yn gyntaf wedyn, nath y stori ddod yn naturiol wrth iddyn nhw ddatblygu. Dyna'r cwbl mewn ffordd, ond dwi hefyd yn gyffredinol dwi'n cael lot o ysbrydoliaeth gan gerddoriaeth. Mae gen fi playlist ar Spotify sy'n llawn yna caneuon sydd wedi helpu fi fy naws y nofel ac yn y blaen. Ond dwi'n gallu mewn un byd penodol. Mae gyd ydi, y cymeriadau gwreiddiau y stori mewn ffordd. A dyna sy'n licio sgwennu, cael cymeriadau gyntaf, wedyn sicrhau bod nhw'n bobl go iawn mewn ffordd, a wedyn dilyn i stori nhw a gweld lle maen nhw'n mynd. Da ni rwan am gael blas bach o'r nofel ei hun. Mae'r llythrennau ar y cefn bro mor fach a gronynau o dywod, ond ar ôl craffu chydig, dwi'n gallu gweld fod y record o'r 30au gan fand jazz o'r enw The Blue Jacks. Mae yna 5 trac ar y record, rhan fwyaf wedi dylanwadu gan ragtime, dwi'n meddwl. Cerddoriaeth sy'n neud i chdi ddawnsio tan ti'n hedfan. Ond mae yna un gan sy'n chydig yn wahanol, yn swnio fel mel cynnes ym mynghlustia ac yn datod yr air o'n cwmpas i tan i fod ddangos lliwiau miloedd ar filoedd o fachludoedd. Freedom in E minor. Does na ddim llawer o wybodaeth am The Blue Jacks ar y we. Dim prawddeg ar Wikipedia hyd yn oed. Yr unig beth dwi'n gallu ffeindio ydy paragraff llawn teipos yn nyfnderoedd Reddit. A dwi'n meddwl mai dyma'r unig 5 can iddyn nhw recordio erioed. Dwi'n gafel yn ymylon o gorchudd carbod ac yn tresio amlinelliad y steinia melyn sy'n tyfu o'r gorneli. Ella, pan oedd y record yn newydd, nath rwy'n ei ddefnyddio fo fel coaster ar gyfer cocktails mewn clwb dawnsio yn Efrog Newydd neu Chicago. Ella, ar un adeg, roedd yn yr un ddinas a Louis Armstrong neu Fletcher Henderson. Ella yn yr un stafell nhw. Ella, nath nhw afal yno fo yn union fel dwi'n neud rwan. Dwi'n meddwl sa'r byd yn cael ei ailbeintio sa defnydd fel ma'n gallu siarad. A dwi eisiau deud hynna wrth dad rwan. A diolch iddo fo rwan a siarad am freedom in E minor efo fo rwan. Dwi'n meddwl dwi wedi dechrau gafal yn y carbod yn rhy dyn, so dwi'n ei daflu fo ar y gwely cyn i fi rwygo fo. Mae yna 4 ohonyn ni wedi dewis Cymraeg fel pwnc KS, a dwi'n cyrraedd 5 munud yn gynnar i gael y set yn y cefn. Mae Miss yn dechrau'r wers yn syth pan mae'r gloch yn canu, yn rhoi tudalen yr un i ni o gerdd wedi ffotocopio, ac yn gafel yn y copi ola yn ei dwylo ei hun cyn sefyll o flaen y bwrdd gwyn. Dwi'n darllen y teitl Yr Wylan gan Dafydd ap Gwilym. Sa rhywun eisiau trio i darllen hi? Medda hi. Na. Pen i lawr. Dwi'n anwyladwy wrth ganolbwyntio ar y sgraffiadau sydd dros y bwrdd. Yn canolbwyntio fel sa fi'n trio i cofio nhw i'w darlunio wedyn. Pen i lawr, tan bo Miss di diflasu ar y tawelwch. Iawn. Na i ddechrau ta. Dwi ddim yn deall hanner y geiriau canoloesol, ond dwi'n meddwl, dwi dal yn gallu clywed y gynghanedd yn troi aer y dosbarth o lwyd trwm yr ysgol i amryliw. Chydig fel pan dwi'n gwrando ar Freedom in E minor, neu pan mae mam yn siarad am nain. Mae yna 2 brif gymeriad, Anest a Deian. Sut fysa ti'n disgrifio nhw? A sut bobl ydyn nhw? Neu o leia sut bobl ydyn nhw pam da ni fel darllenwyr yn cyfarfod nhw am y tro cyntaf un? Mae Anest yn gymeriad byrbwyll iawn pan da ni'n
yn eich barfod hi, a mae'n drwy gydol y nofel. Mae hi yn ymddangos yn hyderus, ond mae ganddi lawer iawn o hunan gasineb, a mae mewn lle tywyll iawn pan da ni'n ei chyfarfod hi. Mae ar fi'n ail dechrau chweched mewn ffordd. Di hefyd yn dda iawn yn ei arholiadau. Ond mae hi yn berson, bod hi mewn lle tywyll pan da ni'n chyfarfod hi, mae yn berson creadigol, mae'n gerddorol. Byrbwyll iawn yn gniol, ond lot o dim lot o hunan hyder. Mae Deian yn fath, gyda fo lot o hunan hyder chwaith o gwbl. Mae o'n gymeriad sy'n hollol wahanol i Anest mewn ffordd. Mae lot o ffyrdd, mae o'n swyl iawn, mae o'n ansicr. Ond mae o'n greadigol hefyd, mae'n artist, ond dwi'n meddwl sef o'n galw hyn yn artist. Dwi'n meddwl gyda fo ddigon o hyder ar gyfer hynna. Ond mae o wedi dechrau yn y chweched dosbarth, a mae o wedi cael blwyddyn anodd iawn cyn i gyfarfod, a da ni'n siŵr beth sy'n digwydd yn dechrau'r nofel. Craidd y nofel ydy mewn ffordd cyfeillgarwch neu y berthynas yma sy'n datblygu rhwng Deian ac Anest, a maen nhw'n ddau sydd ar y cyrion, falle sa ti'n dweud, maen nhw wedi canfod rhyw dir cyffredin oherwydd bod nhw wedi troedio'r un math o lwybr ei gilydd, a hefyd maen nhw'n gymeriadau sydd efo lot o gydymdeimlad a empathi at ei gilydd, a allan rhywbeth reit brin, yn enwedig mewn pobl mor ifanc. Dwi'n meddwl da ni gyd yn nabod pobl fel Anest a Deian, ac i raddau sa ti'n gallu dweud, mae yna Anest a mae yna Deian yn bob un ohono ni hefyd, oes. A beth dwi'n gweld yn anhygoel ydy, so ti'n rhoi llwyfan a llais yma i bob un o'i meddyliau nhw. Mae meddyliau nhw gyd yna yn ei holl amrywiaeth, nath rhai pethau neu fi chwerthin, nath rhai pethau neud i mi grio ac neu gyfadda, o'n i yn gweld rhai pethau yn anodd i ddarllen, ond hefyd dwi'n falch mod i wedi darllen nhw. A falle mewn byd lle mae yna ffilter ar bob dim, does a ddim ffilter yn fama nagos. Da ni wedi arfer, da ni'n cael penderfynu be i ddangos i be i beidio ddangos, ond y fama da ni'n cael treiddio i weld bob dim. Oedd hynna'n bwysig i chdi bod chdi'n gallu ymdrin efo pynciau a pethau reit anodd, a bod chdi'n cael lle i sgwennu hynna ac i roi llais iddo fo? Ia, yn bendant, o'n bwysig ofnadwy neu hynny lle, bod yn onest, dwi'n meddwl gonestr oedd peth pwysicau fi wrth ymdrin ar pynciau hyn. Just bod yn gwbl onest, ac o'n i'n eisiau dal yn ôl o gwbl rhag emosiynau'r cymeriadau yma. O'n eisiau bod yn drewyd yn nhw, ac hefyd yn drewyd holl deimladau yma, yr holl emosiynau dynol yma, oedden nhw'n ei teimlo. Hyd yn oed yr rhai mwyaf cywilyddus ac amrwd mewn ffordd. O'n i'n cywilyddus, ond mae lot o bobl yn teimlo cwilydd dros yr emosiynau, yr rhan mwyaf bregus yn nhw hunan. A dyla hynna ddim bod yn wir, ond dwi'n eisiau bod yn onest yn y ffordd yna lle, jyst cyfleu pob dim. Achos yn y celfyddydau, mae mor bwysig bod ni'n cyfleu yr holl emosiynau yma, hyn oed y rai da ni'n mynd i ddeall eto, rhai sydd nid ni'n deimlo cwilydd, nid i'n normaleiddio nhw, ond i roi, fel nes i dweud, i roi llwyfan iddyn nhw ac i drio, jyst i amlygu fod nhw'n yn deimladau dilys mewn ffordd. Ia, dwi'n meddwl, ti wedi dweud y cwbl fan'na pan ti'n dweud, maen nhw'n deimladau dynol, wedyn, maen nhw fatha unrhyw deimlad arall, felly dyla pam ddim siarad amdanyn nhw, de. Fatha, y mis llawer o bethau ti wedi sgwennu, nath hwn aros efo fi, a rhan ydy lle mae Deian nhw, mae'n siarad am bwyna bywyd mewn ffordd, a dwi'n meddwl, mae pob un ni wedi bod yn y sefyllfa yma, lle falle mae rhywbeth yn poeni rhywun, a mae'r broblem ar y pryd yn edrych yn anfarth, a wedyn diwrnod wedyn, di rhywun prin yn cofio amdano fo, mae mor bitwa a hynny, a dyma ti wedi sgwennu ddoe, rhyfedd, mae'n rhyfedd sut o ddoe mor fyw nes i fod o'n hamgylchynu ni, a da ni'n nofio ynddo fo, ond rwan, yn sydyn, diolch yn bodoli o gwbl,
Da ni ddim yn gallu weld o hyd yn oed. Mae o rwla y tu ôl i ni, mor bell, dwi'n methu cofio. O'n i'n gweld ar ddiwedd y nofel hefyd, mae na atodiad mewn ffordd ar beth sy'n nad i'r rhestr o rifa ffôn a gwefannau gwahanol. Mae na Anxiety UK, Marged, Rethink Mental Illness, Diverse Cymru ymysg llawer iawn mwy, a mae'n adnodd gwerthfawr iawn i gynnwys. A dweud y gwir o sbio yna fo, nes i sylwi o dim ond weld o mewn llyfrau yn aml, so mae'n rhywbeth ti weld ar ddiwedd rhaglenni teledu pan ti'n cael llinell gymorth i rywun i ffonio, ond nid mewn llyfrau gymaint a gobeithio. Welon ni fwy o hynna yn digwydd mewn llyfrau. Mae trafod iechyd meddwl mewn llenyddiaeth yn bwysig i chdi, dydy. A dowch i ni rwan ta wrando ar Arddun o meddwl.org sy'n sôn chydig am bwysigrwydd o fod yn agorad am gyflyrau iechyd gwahanol. Helo, Arddun Rhiannon dwi, a dwi'n un aelod o dîm rheoli gwefan meddwl.org, sef yr unig gwefan uniaith Gymraeg sy'n trafod a chyflwyno gwybodaeth am iechyd meddwl. Wel yn gyntaf, llongyfarchiadau enfawr i chdi Megan ar gyhoeddi dy nofel gyntaf ac am nofel i gychwyn dy yrfa fel awdur. Dwi'n mor falch bod chdi wedi dewis sgwennu'r nofel yn y lle cyntaf, a hefyd dewis sgwennu nofel am bwnc sy'n mor anodd trafod. Dwi ar y cyfan yn meddwl bod yna well dealltwriaeth y dyddiau yma o'r angen i drafod y pethau sy'n ein poeni ni'n fwy agored, ac mae hynny'n cynnwys iechyd meddwl, pwnc sydd wedi bod yn un reit tabw tan yn diweddar iawn. Ond gwir plaen ydy mae iechyd meddwl yn berthnasol i ni gyd. Mae gen bawb iechyd meddwl. Ac yn ôl yr ystadegau, mae o leia 1 mewn 4 ohono ni yn mynd i brofi cyflwr iechyd meddwl ar ryw bwynt yn ein bywydau ni. Felly mae o'n beth llawer fwy cyffredin na dan ni'n ei feddwl. Mae siarad am y pwyntiau yma mor bwysig, nid yn unig am ei fod o'n rhoi cysur i'r person sy'n byw efo'r cyflwr ac yn dangos iddyn nhw ddim ar pen eu hunan, ond mae darllen am brofiadau a theimladau mewn nofel, achos byd dychmygol sy'n cael ei bortreadu gan Megan, yn help rhywsut i rywun ddeall ac archwilio ei deimladau a'i brofiadau fo'i hun. Mae bibliotherapi yn dda yn yr ystyr yma, achos dyma ydi o, sef dull therapia celfyddydol creadigol sy'n cynnwys adrodd dreiddio'n neu ddarllen testunau penodol efo'r nod o wella. A mae Megan yn gallu siarad o'r galon, achos mae'r pynciau yma'n berthnasol ac yn bwysig iawn iddi hi. Mae yna lais gonest a diffyant yn fama. Ac wrth gwrs, mae o'n anorfod deud bod nofelau Cymraeg yn bwysig, ond swn i'n dadlau bod nofelau Gymraeg i bobl ifanc yn bwysicach fyth. Mae mor bwysig rhoi mynegiant i bobl ifanc sy'n digwydd siarad Cymraeg ac yn byw bywydau yng Nghymru, a dangos iddyn nhw bod modd trafod unrhyw bwnc a hynny drwy'r Gymraeg. A mae hynny'n sicr yn wir yng ngwaith i efo gwefan meddwl, achos pwrpas y wefan ydy rhoi gofod a rhyddid i bobl siarad am eu profiadau personol a hynny drwy'r Gymraeg. Oll sy'n weddill i mi ddeud felly ydy diolch yn fawr Megan am sgwennu'r nofel bwysig hon, a dwi wir yn gobeithio eith pawb ati i phrynu hi ac i ddarllen hi. Dwi'n ffrind balch iawn hyn yma. Mae arddull y nofel yn un o'r pethau sy'n ei gwneud i mor unigryw i mi. Tydi o falla, dwi'm yn gwybod beth o'n i ddeud, diolch yn cael ei sgwennu yn y ffordd mwyaf confensiynol, hynny ydi does na ddim toion bach weithiau, does na'n prif lythrennau, does na ddim collnodau, weithiau does na'n bylchar rhwng geiriau math yma beth. Wrth gwrs, hynna ddim yn beth newydd mewn llenyddiaeth, mae bron sy'n ni'n dweud yn rhyw arddull yn y fo'i hun o'n. Ond beth sy'n gwneud y nofel fi yn arbennig, dwi'n meddwl, ydy mae'n gweithio, mae o'n llifo mor naturiol, mae'n gredadwy. Dwi'n clywed y lleisiau yma wrth i mi ddarllen o. Mae o mor driw i ffordd mae pobl ifanc yn siarad heddiw ac yn cyfathrebu fe'i gilydd. Ac yn ddiddorol hefyd, mae yna mashups o arddulliau sgwennu gwahanol. Mae gennych chi negesion testun, Snapchat, mae yna fatha comments neu sylwadau mae rhywun yn rhoi o dan lluniau does, neu sylwadau fysa rhywun yn rhoi ar y defyn. A mae yna hefyd y sgwennu mwy traddodiadol, telonegol yna hefyd. A mae o mor gyfoes a perthnasol i'r oes yma.
oedd yr arddull yna, oedd o'n rhywbeth nes ti wneud yn fwriadol, neu nath o jyst oedd yn hollol naturiol i chdi fel e? Wel, o ran lleisio'r cymeriadau yn sicr oedd yn gwbl naturiol, nes i'n meddwl dwywaith. O'n i, fel o'n i'n dweud gyna, eisiau bod yn gwbl driwy'r cymeriadau efo iaith nhw hefyd. Achos, dyna oedd y lleisio o'n i'n glwad pan o'n i'n pan gesio fi magu mewn ffordd, o'n i jyst eisiau bod yn onest eto efo'r arddull a jyst bod yn cyfleu, fel ti'n ei dweud, y ffordd ma, o trio cyfleu y ffordd ma pobl ifanc yn siarad yng Ngogledd Cymru heddiw be bynnag. Bod lleisio'r cymeriadau yn gwbl unigryw iddyn nhw hefyd, mae gennyn nhw rhyw dafodiaeth bach unigryw hefyd yn meddwl, ond gobeithio bod nhw'n rhyw fath o adlewyrchiad ar y ffordd mae pobl ifanc yn siarad heddiw. Felly na, yn sicr oedd o'n beth gwbl naturiol, ond hefyd yn rhannol o'n i'n fwriadol gallu sgwennu rhywbeth fel hyn i allu i adlewyrchu iaith pobl ifanc, iaith lafar. Dwi'n meddwl na be fydd y wych ydi, gobeithio fydd na bobl ifanc sy'n mewn ysgolion uwchradd rwan yn darllen hwn ac am y tro cyntaf erioed, maen nhw'n mynd i weld i steil nhw o'r sgwennu mewn llyfr yma hynna'n gwbl wych. Mi gown ni rwan darlleniad bach arall. Dwi'm yn dallt, Dwi'm yn dallt pan ffwc dwi'n teimlo fel yma, achos di teulu fi ddim yn det na'n byd. Di mam fi hefyd i marw mewn car crash oedd mam hogan 2 blwyddyn i llaina fi'n ysgol hen fi. Dwi wedi gael bwlio mwy na pawb arall na'n byd fel la. So dwi'm yn fair ar y plant eraill yn ysgol sy'n mynd trwy shit. Dwi'm yn fair ar nhw bod fi'n teimlo fel yma, achos gyda fi ddim reasons dramatic i heitio bywyd fi, a dwi'm yn ffocin dallt pam. Dwi'm yn ei sens, a hynna sy'n pisio fi off mwy na'n byd. A blaw amdan fatha, sa'n byd special amdano fi. Dwi'm yn del fatha genod eraill ar Instagram, ddim yn sexy fatha genod sy'n mynd yn famous, ddim yn ffynnu fatha mae hogiau'n ffynnu, ddim yn genius fatha genod sy'n mynd i Oxford a Cambridge a bod yn doctors a lawyers fatha mae Alice eisiau gwneud, a gael llwythio bres a bywydau amazing maen nhw'n gallu postio amdano stories nhw. Dwi jyst yn fi. A mae'n afiach. Mae'n afiach bod yn fi, a dwi'n methu ffocin newid y shit yna fi sy'n neud fi ddim yn special na dwg, so beth i pwynt. Dwi'n just fatha, I don't know, fatha cachu ci. Dim byd special, na attractive, na'n byd. Just wbath mae pobl yn hapun a sefyll ar weithiau a regretio fo. So, tu ôl i'r awyr, esbonio arwyddocad hwnna? Wel, dwi'n eisiau datgelu gormod, ond swn i'n dweud bod sy'n gallu dadla bod y teitl yn gallu bod wahanol i bob darllenydd mewn ffordd, i pwy bynnag sy'n darllen y nofel. Ond, mae'n rhyw fath o obaith ella y dyfodol, neu wel, mae yna lot o gyfeiriadau yn y nofel yn gyffredinol tuag at yr awyr a y ser a adar ac yn y blaen. Ond, dwi'n meddwl jyst rhyw fath o anelu tuag at wbath gobeithiol ella, ond yn sicr geith y darllenydd benderfynu be di'r arwyddocad iddyn nhw yn unigol pan maen nhw'n darllen y nofel. Dwi wrth y modd efo'r clawr hefyd. Mae o'n dyner, mae'n hyfryd o dlws, a ti wedi gweithio efo 2 hwnt o ddylentog i wneud y clawr yma. A dwi'n iawn i ddweud bod un ohonyn nhw yn ffrind agos iawn i chdi. Yndi. Sut ddoth y broses yna ti gilydd, a nes ti awgrymu rhywbeth, neu sut ddoth y clawr at ti gilydd? O'n ffodus ofnadwy fod un o'r ffrindiau gorau fi, Nel Richard, sy'n studio celf gain am Brifysgol Loughborough, bod hi'n artist mor arbennig, mae'n chael hi mor amrwd a gwreiddiol. Felly, ia'n sicr hefo amheuaeth, o'n i gwybod o'n eisiau i chael hi i wneud llun ar gyfer y clawr. Felly, hi oedd un o'r pobl cyntaf i ddarllen y nofel gyfan, heblaw am Meinir, golygydd anhygol, wrth gwrs, Mel oedd y cyntaf. Ac, nath hi dalfu chydig o syniadau o gwmpas ac nes i roi'r gadloedd i hi, roi'r awenedd i hi'n llwyr lle efo'r syniadau hi.
A wedyn nath Steffan Dafydd neu dylunio anhygoel yma efo'r teitl a'r lliwiau ar yr adar a bod ein sy'n jyst i dal naws yn oes y ffordd mwyaf perffaith posib. Fatha, swn i methu dychmygu cael clawr mwy perffaith, mae'n jyst mor hyfryd. Felly, na, dwi'n ddiolchgar iawn i'r ddau yn nhw am wneud gwaith hollol anhygoel. Ti ar hyn o bryd yn astudio Cymraeg a athroniaeth yn Brifysgol Caerdydd, a da ni'n neud yr sgwrs yma chdi'tha yn y Brifysgol. A o'n i jyst yn meddwl, dwi'n cael yr argraff bod sgwennu chdi allan fwy na proses greadigol, dwi'n gwybod bod chdi yn dy hwnt o brysur fel ni'n neud myfyriwr, ond hefyd yn ymwneud efo llwyth o brosiectau cyffroes eraill. Be mae sgwennu yn ei olygu chdi, a ydy'r cariad yma at eiriau a creu wedi bod yndda chdi erioed? Mae hwnna'n gwestiwn mor anodd. Gen i ddechrau efo'r hanner ola cwestiwn, dwi'n meddwl. Yndi, dwi'n meddwl, dwi wastad wedi bod yn darllenydd brwd iawn a wastad wedi mwynhau sgwennu. Dwi'm yn cofio'r stori gyntaf i fi sgwennu, ond dwi'n cofio rhwng 8 a 11 oed, os mi'n sgwennu'n barhaol bron, gen i'n focsys, llwythio focsys adra sy'n llawn straeon bach nes i sgwennu, rhan fwyaf yn wrth yr penodau cyntaf o nofela, achos o'n i'n dechrau un stori, wedyn symud ymlaen yn stori arall, achos o'n i'n gael syniad arall, wedyn symud ymlaen yn nesaf, o'n i byth yn stopio. Felly na'n sicr, mae sgwennu'n rhywbeth sydd wedi bod yn rhan ohono fi ers erioed, ac swn i'n methu dychmygu heidio sgwennu. Mae'n rhan mor fawr o pwy ydw i. Ond na, i fi mewn ffordd, yr hyn dwi'n mwynhau fwyaf am sgwennu, dwi'n meddwl ydy, a be mae'n olygu fi mewn ffordd ydy'r cyfle yma i fynd fewn i feddyliau y cymeriadau ac wedyn trwyddyn nhw cael rhyw fath o ryw olwg gwahanol o'r byd. Trwy'r cymeriad, achos dwi'n licio sgwennu am gymeriadau sy'n eitha gwahanol i fi, felly dwi'n cael profi'r byd mewn ffordd gwahanol, profi a dysgu mwy am bobl, dysgu mwy am fywyd, a mae hynna'n beth arbennig iawn. Dwi'n teimlo ffodus mod i'n cael cyfle i wneud hynny, mod i'n wir yn mwynhau wneud hynna hefyd. Wel, dwi'n mawr obeithio oeddech chdi'n sôn bod yna rhyw egin sawl nofel mewn llyfrau gwahanol gen ti, a dwi'n siŵr gwni weld sawl nofel arall gen ti eto. Hwyr, dwi'n methu wytsiad i ddarllen hyn i chwaith, ond diolch am galon i chdi am y sgwrs a llongyfarchiadau gwresog ar gyhoeddi Holi'r Awyr. Fel ni'n deud ar y dechrau, mi fydd Holi'r Awyr yn aros efo fi ac yn sicr yn un o'r llyfrau gorau dwi wedi ddarllen. Cofiwch fod Holi'r Awyr ar werth yn eich siopa llyfrau lleol 9.99 ydy hi, a dwi'n gwybod y byddwch chi, fel fi, yn falch bod chi wedi i darllen, a dwi'n gwybod hefyd Megan gei di ymatab anhygoel i'r gyfrol yma. Mae hi wedi bod yn fraint i mi gael dyholi di a sgwrsio efo chdi fel yma, a pob hwyl chdi efo'r gyfrol, a dwi'n gobeithio hefyd bod chdi yn mynd i gael rhyw ddathau bach i nodi'r achlysur gweitha falle bod yna chydig bach o gyfyngiadau, ond ia, pob hwyl i chdi efo bob dim a llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch yn fawr, mae'n bod yn fraint cael fy holi gan y ti, diolch. Diolch.